Amigas, hay buenas noticias para aquellos que roncan, digo por si su marido ronca, ¿verdad? Y es que científicos en Estados Unidos piensan crear una pastilla, escucha esto, Antonio, que alivia los síntomas de la apnea del sueño que causa precisamente la interrupción de la respiración. Afortunadamente yo no ronco, o al menos no me lo han dicho nunca. Pero bueno, la tableta nombrada AD109 contiene dos medicamentos. Uno para tratar el trastorno por déficit de atención en niños y otro usado en pacientes con incontinencia urinaria. Un estudio ha revelado un efecto impresionante en los pacientes después de tan solo una noche.